Habaru annabo'en. Habaru ɗu'um fuɗɗi dow Aadamu e Hawwa, kettindaniiɓe ko Ceyɗan wi'i e dow ko Allah wi'i. Ɓe nganyi ko Allah wi'i, no wonni sumpo hakkunde Allah e yimɓe. Kamɓe ngoni artuɓe waɗuki hakke. Hakke ɗum waddi mayde nder duuniyaaru. Ɓe nokki haako, ɓe cuddi ɓalli maɓɓe ngam ɓe cudda semteende maɓɓe. Ammaa Allah jaɓaayi ko ɓe ngaɗi, ngam non o ɓorniriɓe lare marle. Allah holli naa mardi hirsaama hakke suddee. Aadamu e Hawwa e ngoodi ɓiɓɓe ɗiɗo, Kayinu e Habiila. Kayinu hokki Allah dokkal daga nder ko remi. Habiila boo sakkani Allah marle, cakkiri ƴiiƴam. Allah jaɓi cakkiri Habiila, ammaa o jaɓaayi ndi Kayinu. Ngam ɗume? Ngam Allah e yiɗi ɓe anda naa mardi hirsaama ko hakke suddee, doole ɗum yoɓira e yonki. Kayinu nder lawliiru wari Habiila. Gaɗa ɗon, ngikkuuji yimɓe mbonni naa' seɗɗa. Gaɗa duuɓi ɗuɗɗi, koo ɗume warti kalluɗum. Sey Allah wi'i walaa kewtuɗo aldee yonki nder duuniyaaru. Sey Annabi Nuhu e iyaalu muuɗum tan. Allah wi'i Nuhu o waɗa komiwal mangal. Carel waɗanki hakke kiita e wara. E woodi laawol go'o ngol Allah yurminanta yimɓe hisnaɓe. Kangol woni komiwal nga'al. Ɓe njali Annabi Nuhu, ɓe ngartirimo kaaŋaaɗo. Naaki, yimɓe andaa anditaa, ndiyam yoofoyi daga dow, ɗam pusoyi daga leydi. Ndiyam ɗam wari yimɓe fuu, e marle fuu, duuniyaaru heɓi kiita hakke mayru. Annabi Nuhu e iyaalu muuɗum, e marle ɗe o nattini komiwal ngal tan Allah hisni. Sey jaamanu Annabi Ibraahim wari, noddeteeɗo gooduɗo hoolaare. Allah wi'imo o hocca ɓiɗɗo makko, o sakkamo dow hocceere. Ɗu'um wanni Annabi Ibraahim, ammaa o waɗi ko Allah wi'imo. Nde Annabi Ibraahim hocci ɓiɗɗo muuɗum, sakkamo dow hocceere Moriya, non tabbitini hoolaare muuɗum. Ammaa haade Annabi Ibraahim sakkay ɓiɗɗo muuɗum, Allah darnimo, hokkimo mardi mbattudi ɓiɗɗo makko. Mardi ndin warti mbattudi ɓiɗɗo on. Ƴiiƴam mardi ndin warti mbattudi ƴiiƴam ɓiɗɗo on. Gaɗa duuɓi 400, Allah lili Annabi Muusa o ardoo ɓiɓɓe Israa'iila ɓe mburtoo leydi Masar. Fira'awna laamiiɗo Masar yiɗaa non, ngam non Allah torriri Fira'awna kalluɗum 10, kalluɗum cakitiiɗum. Allah lili malaa'ikaajo mayde o wara koo moye ɓiɗɗo gorko afo nder koo ngoye wuro. Sey ni to yimɓe kirsii karoori, moyti ƴiiƴam mayri to dammugal gure maɓɓe. To malaa'ikaajo on yi'ii ƴiiƴam ɗam, o anditay afo'en wuro ngon, Allah rimɗiniiɓe ngam cakkiri ndin. Yahuudankeejo e Masarankeejo, maccuɗo e dimɗinaaɗo, to ɓe ngaɗii ko Allah wi'i, ɓe kisay. Ammaa to naa' non, non no Annabi Muusa wi'i, non ɗum waɗi e nden ɗon jemmaare. Bojji nawɗi ummii nder leydi Masar, nder fuu gure ganyuɓe moytana dammuɗe mu'en ƴiiƴam cakkiri. Gaɗa ɗon, Annabi Muusa hokki yimɓe Attawra, tindinɗum no Allah suddirta hakke yimɓe. Gaɗuɗo ko wooɗaa waddana ardiiɗo diina mardi sakkuki. O yowa juuɗe makko dow hoore mayri, holluki hakke makko e semteende makko njowaama dow mardi ndin. Sey ɗum sakka mardi ndin. Ƴiiƴam mayri rufe, non sudday hakkeeji makko. Annabi Dawda e fuu annabo'en tokki Attawra ɗum Allah hokki Annabi Muusa. Ammaa e ɓe ƴama ko'e maɓɓe, ƴiiƴam mardi e waaway sudda hakke neɗɗo boo? Koo non e holla ko waɗata yeeso. Dawda waɗi annabaaku dow goɗɗo garayɗo, Almasiihu laamiiɗo. O lenyol Dawda laamiiɗo, o laamoto e bawɗe. O lestinɗo hoore, o kewɗo yurmeende. O'o Almasiihu o walaa hakke, o ceniiɗo, o walaa ko wooɗaa, o waɗaayi ko halli. O torroto, o waree, o warta cakkiri kewtundi. O wartay cakkiri cakitiindi. Gaɗa duuɓi ɗuɗɗi, ɗum danyi Yeesu. Debbo mo anndaa gorko danyi mo to ɗum nyamnata marle. Gooduɓe anndal ɓe risku fuu ngaroyi ngam ɓe mawnina ɓinngel ngel. O laamiiɗo daga lenyol Annabi Dawda, ammaa naa' o gooduɗo risku, o ceniiɗo. Ɓe tabbitinii wiiki kanko woni on ɗon garayɗo, waato Almasiihu, mo Deftere Ceniinde waɗi alkawal warki. Yeesu Almasiihu ekkitinii yimɓe ngiɗindira, njogoo goonga, njooɗodoo jam e lestinki hoore. O cehoowo, lestinɗo hoore, gooduɗo faamu e anndal. Munaafuki'en diina, tokkuɓe ko yimɓe mbi'i e dow ko Allah wi'i, o wonnani ɓe ɓerɗe. O giɗɗo ɓe ngalanaa, e lestinɓe hoore, e tuubooɓe, e gooduɓe hakke. O yamɗitinii pahuɓe, e wumɓe, e gooduɓe ginni. Haa maa o umminii mayɓe. O walaa wuro, o moodibbo giilotooɗo e ekkitina wolde Allah. O noddoowo yimɓe co'oo to Allah tokka mo boɗɗum. Yeesu Almasiihu noddii Allah Nyaako am. O hollii yimɓe Allah Joomu Mangu e yiɗi ɓe no nyaako yiɗiri ɓiɗɗo muuɗum. Allah e yiɗi sumpootira e yimɓe bo ɓiɓɓe maako, ammaa e woodi caɗɗum. Yimɓe e ngoodi hakke, Allah boo o ceniiɗo. Neɗɗo waɗii hakke, ɗum fuɗɗirii Aadamu. Hakke ɗum sendii yimɓe e Allah. Almasiihu e andi haani waɗa laawol wartira yimɓe to Allah. Yahaya gaɗoowo baptisma waɗii annabaaku dow Almasiihu, wi'i, "Raa Karoori Allah, ittayndi hakke duuniyaaru." Yeesu woni Almasiihu cuɓaaɗo, cuɓaaɗo warta cakkiri mawndi. O meeɗaayi waɗuki hakke, o ceniiɗo, o walaa hakke, o hewtii o warta njoɓaari hakke. Neɗɗo mo waɗaayi ko wooɗaa wartii mbattudi gaɗuɓe ko wooɗaa. Ceniiɗo wartii mbattudi gooduɓe hakke. O waɗu non ngam o yoɓa hakke yimɓe fuu, non no Nyaako maako wi'imo. O rimɗiniiɓe daga hakkeeji maɓɓe. O wartirii sumpo maɓɓe e Allah ngo Aadamu wonnunoo, sumpo e Allah wooɗungo. Yeesu Almasiihu maayii dow gaafaangal, naa' ngam Yahuudanko'en koo Roomanko'en, ammaa ngam non Allah siryii ngam keɓen kisndam. Yeesu yarii torra mayde e cemtiniiɗum ngam hebbina ko annabo'en mbindi. O wartay Karoori Allah ittayndi hakke duuniyaaru fuu, hakke am e hakke maaɗa. Ammaa o daraaki ɗon tan. Balɗe tati gaɗa o waraama, Allah umminiimo daga mayde, non no o waɗirani kooliiɓemo alkawal. To ɓe maayii, ɓe ummoto, ɓe njooɗodoo e maako haa abadaa. Gaɗa ɗu'um, Yeesu waɗanii lilaaɓe maako alkawal wiiki o wartay. Ammaa nge'el carel, o wartay o laamiiɗo e kiitotooɗo. Almasiihu o dokkal Allah ngam yimɓe, ngam to' yimɓe mayda e hakke, cendira e Allah mo yidde. Ammaa doole ɓe kooloo Yeesu Almasiihu maayii ngam hakke maɓɓe njaafee, ɓe cumpootira e Allah. Ɗu'um ɗum caahu Allah. Ammaa doole njaɓaa nga'al dokkal an e hoore maaɗa.